Awe nos a pasa un cambio den reglamento van orde, dus locual ta trata regarda con e reunionnan di ministerraad mester tuma lugar. Logicamente nos ta para keto na e forma mas tecnologicamente avansa, innovatie, dus bo a misa cu bo tin cu haciele na un forma virtual, teniendo cuenta cu e circumstancianan locual a sucede caba durante e pandemia cu ta impedi den momento cu bo tin protocolnan in place cu bo no mag ta mas hopi tanto hende. Dus no ta e situacion actual berdad, pero bo no sa nunca ki dia esey por converti bek den un realidad. Pues en miras di esey y esaki a data eigenlijk toch e ley a bin fi 2020 caba cerca nos. El a worde trata awor akinan, pero e ta semper bon cu bo ta usa e parti tecnologico, cu bo ta bay haci mas avansa, pasobra bo nunca sa bek na ki momento, aunke Minister President Pais Aruba indica si cu pa awo e ta prefera pa e ta personalmente, pasobra bo por dialoga miho durante tumamento di decisionnan, pero bo nunca sa ki ora nos ta bay switch bek einan, dus bo ta prepara pa e sistema aki. Di mi banda mes, mi a para riba dos punto particularmente, ku ta e artíkulo 9, ku ta bisa ku en prinsipio reunionnan mester sosodé ku portanan será. E artíkulo di lei ta bisa esei. Anto kon bo ta salbaguardiá e echo ku e tin te maken ku privasidat? Pero lógikamente teknologia tambe ta yuda bo hasi e lema misa mas safe, mas secure den bo forma kon bo ta dialogá na e momento di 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 bo misa di tuma desishonnan. I tambe artíkel 19 ku ta regardá e parti di privasidat tambe. Ki kiko nan ta pone in place pa sigurá e parti di siguridat? En todo kaso esaki, ku esaki nos a yega na formashon di un kambio den djele. Ya, mi mester remarká si ku en bèrdat awor ta trasí un moshon dilanti di parti di señora Herlin Cruz di frakshon di avp. Tambe remarkando riba artíkulo 12 i artíkulo 19. Pero lokual mi punto di bista ta, nos ta den parlamento, ta nos ta e legisladornan. Si bo ta ta kere kambio ki hasi awe, bo por a introdusi un amienda, el a hasié den forma di un moshon, i pero tambe nos ta di akuerdo ku e prinsipio di lei ku e landsverordening den e parti aki di parti di integriteit, e artíkulo ku el a verwijs na dje, ta mas ariba ku un landsbesluit mirando e landsverordening ki ta basá riba un landsbesluit ku a wòrdu tumá den ministerraad na aprel último, na aprel di aña pasá, perdon. Pues, ku esaki e ta superfluho i p'esei en prinsipio nos a bai kontra di esaki. M'a traha den gobièrnu mas ku, m'a bisa kasi 25 aña kaba. E ta normal ku despues di un gobernashon su kambionan bo mester hasi adaptashon kiko ta e lem. Hopi bia por ta pueblo no ni sa kiko e lem ta, nos ta papia hopi di esei. Esaki ta eigenlijk stel vast kon e ministerionan ta hinka den otro i awor aki nan ta e gobièrnu aktual ta trahando ainda segun e lem anterior i nan mester ahustá esaki mirando ku e konstelashon a kambia i tambe e ministernan di e koalitsie nobo ta tin algun kartera ku den den periodo anterior tabata den man di otro persona. Pero den nos optik, dus en todo kaso den forma kon anos ta wak e la e ta kanando su prosedura, nan a kaba e ta na Raad van Advies, e ta un un lei, dus e ta un un e tin su trayektoria i su proseso hurídiko ku e tin ku kana i e ta na manera nos a komprendé di Minister Presidente di Pais Aruba e ta na Raad van Advies promé ke e yega akinan, dus nos ta en espera di dje, e durashon di dje e segun mi den den trayektoria ku ami ke make mi ta normal pero e no ta stroba bo di funshoná ta esei ta e parti prinsipal. E gobernashon no ta tranka pavia ku e lem no ta ainda kompletamente el a kana su proseso i parlamento a pas'el. Nan ta funshonando manera ku men préstamo a indik'é ku nan ta duna sierto mandat na otro ku bo por tuma sierto desishonnan in the meantime bo a mester vooruitlopen riba e desishon final di pasa e lei di un lem e ora.